Carrera, se van, y dieron la salida y se fueron a la lucha. Remember Willy queda en el último lugar. Australis Value da el primer paso al frente. Cross Dancer en la baranda interior viene acelerando con fuerza y ya domina el grupo. Cuando entran a la primera curva, Cross Dancer despega medio cuerpo. Dogtown al segundo, al pescuezo. Combat Controller afuera al tercero. A cuatro en el cuarto queda Australis Value. En el quinto se coloca Gateway Arch. Adentro está en la pelea Burn Bluff. A la parte de afuera, Dogtown, último en la baranda, corre Remember Willy. Hay unos 10 cuerpos cubriendo al grupo cuando entran en la recta lejana. Paso para los primeros 400 metros. El parcial es para Cross Dancer en 24-4. Y cuando restan cerca de 900 para el final, Cross Dancer domina por un cuerpo. Dogtown al segundo, a tres cuartos de cuerpo. Afuera Combat Controller al tercero, a unos 6 cuerpos detrás. En el cuarto se coloca Burn Bluff. En el quinto, Australis Value en pelea con Gateway Arch. Luego están luchando afuera Gold City. Y en pelea, o City Gold, en pelea con Remember Willy por dentro. En los 600 finales sigue dominando Cross Dancer con cuerpo y medio. Dogtown ataca ahora en el segundo lugar. En el tercero, Combat Controller. En el cuarto, con toda la baranda a su favor, viene adelantando a la parte de adentro Burn Bluff. Cuando restan 400 para el final, Cross Dancer cabeza al frente. Dogtown le ataca afuera. Burn Bluff lo hace a la parte de adentro, entrando en la recta final. Dogtown a la parte de afuera ataca Cross Dancer. Adentro lo hace Burn Bluff. Los tres están peleando la delantera en los 200 finales. Adentro Cross Dancer cabeza al frente. Dogtown afuera insiste en los últimos 100 metros. La pelea cuerpo a cuerpo es fuerte. Ambos jinetes trabajando al máximo. Cross Dancer adentro, Dogtown afuera. Dogtown gana por cabeza. Cross Dancer llega en el segundo lugar. El tercero de Burn Bluff, cuarto Gateway Arch. El quinto para City Gold. Más atrás Remember Willy, Combat Controller. Y el último lugar para Australis Value.